Rekomendasi buat kamu mesin steam tekanan tinggi namun listriknya irit. High pressure washer paket lengkap dengan 3 piston menghasilkan tekanan air kencang sampai 160 bar. Listriknya cuma 400-an watt dan sudah otomatis. Pasangnya gampang, tinggal rakit saja selangnya dari input, outlet, dan pasang bagian nozzle semprotannya. Pastikan semuanya rapat dan tidak bocor. Untuk mesin steamnya sudah waterproof, jadi aman kalau dipakai basah-basahan. Untuk semprotannya ada dua mode, model menyebar atau model terpusat seperti ini. Bersihin kotoran membandel seperti lumpur yang sudah kering atau pasir-pasir yang ada di sela-sela kendaraan. Jadi mudah dan semuanya akan bersih. Gak perlu repot-repot lagi digosok-gosok. Jarak semprotnya juga jauh, bisa sampai jarak 5 meteran. Cocok banget untuk cuci kendaraan di rumah sendiri atau buat buka usaha steam. Buat yang minat, harganya cuma 500 ribuan, paket lengkap bisa beli di keranjang bawah.